Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, sore tadi Aye iseng nyari ondel-ondel teman-teman. Kagak taunya Aye ketemu sama ondel-ondel cakep bener dah, lebih cakep daripada Mpok Jamile. Nih dia teman-teman, langsung aja yuk kita lihat videonya. Teman-teman, kita lagi ada di jalan mana ini ya? Oh, ini jalan arah mau ke GDC teman-teman. Lihat teman-teman, di sana ada ondel-ondel teman-teman. Oh dia, waduh, lagi ke arah kemari teman-teman. Pas bener, langsung kita videoin ya. Yes, Daddy. Kira-kira ondel-ondel dari sangkar mana ya teman-teman ya? Wah, cakep banget lagi teman-teman. Wow. Cewek ini teman-teman. Oh dia tahu aja kalau kita video ini teman-teman ya. Dia langsung joget muter-muter teman-teman. Oh dia, awas kok ada mobil truk kok. Waduh, berbahaya sekali nih. Dia udah mulai jalan ke pinggir-pinggir teman-teman. Tuh dia udah nyampe kita teman-teman. Waduh, cantik sekali teman-teman ondel-ondelnya. Tuh dia. Oh, dia udah joget. Belakangnya ada apaan itu teman-teman? Waduh. Halo. Oh, dari Sanggar Alia. Halo, Bang Baron. Iye, nama Aye Aila, Alia, Bang Baron. Ketemu Bang Baron, alhamdulillah. Jadi juga jadi artis YouTube. Iya, Bang Baron. Iya, Sanggar Alia ya. Oh, keren banget. Oh, ada benderanya belakangnya. Oh, keren. Iya dong, Bang. Pan pengen Agustusan. Ya kudu masang bendera. Hihihi. Ini mau pulang atau baru jalan? Mau pulang, Bang. Ini capek banget. Aduh, ya ampun, Aye tadi habis main dari alun-alun GDC sono no. Iya, godain bocah. Biasa ondel-ondel kan demen banget godain bocah, iya bener. Iya, joget di sana capek. Aduh, ini pengen pulang malah kehabisan ongkos, malah ngos-ngosan, Bang. Hihihi. Aye jadi curhat ya sama si Abang. Haha. Maaf ya, Bang ya. Mau pulang? Oh gitu, ya udah nih. Kasih duit ya. Wah, keren banget. Wow, makasih banyak ya Bang Baron. Ayo jadi diongkosin ini. Tapi kok cuma goceng. Ih, lumayan dah. Nggak apa-apa daripada ya jalan kaki. Nggak apa-apa emang jalan kaki sih. Ini lumayan buat beli es apa ya? Es teh dah, es teh jumbo. Enak kayaknya seger. Oke, awas ada mobil. Oke, makasih ya. Hati-hati. Wah, terbang. Duitnya terbang, teman-teman. Wah, dia udah mau pulang, teman-teman. Iya sih, udah sore juga. Oh, dia muter-muter, teman-teman tuh. Oke, teman-teman, segitu dulu ya videonya. Terima kasih. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Ye Jamila ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, lama kita kagak jumpa ya teman-teman. Hai. Tapi sekarang Aye pengen ngajak teman-teman jalan-jalan ke Stadion Pakansari nih teman-teman. Ada ondel-ondel pengen naik delman. Waduh, seru bener ya. Cus, lihat aja nyoni videonya. Hihi. Selamat pagi teman-teman. Minggu pagi yang cerah nih. Jamile pengen ajak teman-teman jalan-jalan di Stadion Pakansari. Tuh, wih ada sepeda ya, ada yang nyewain sepeda, skuter. Lah, di sono ada ondel-ondel dua biji no, dua biji. Ada dua ondel-ondel. Wih, ada delman juga kayaknya. Ini kenapa malah lurus terus ya? Ayo pengen berhenti di ondel-ondel yang tadi. Ya udah teman-teman, tenang aja. Ntar kita balik ke sana ya. Nah teman-teman, no masih ada delmannya sama ondel-ondelnya. Kita balik lagi, kita samperin yuk si abang nih. Langsung aja dah. Siapin duitnya dulu nih. Kasih duitnya. Abangnya udah ngeliatin aja. Iya. Nih buat si abang nih. Bang, oi. Iya, makasih ya, Po. Iya, sama-sama. Bang, tapi ngomong-ngomong, ngapa itu jauh-jauhan sama si Empo? Dirinya deketan apa ini? Kan ayah lagi videoin. Iya, Po. Oh, no, soalnya dia lagi ngambek, Po. Puyeng aye, heeh. Ngambek ngapa sih, Bang? Lah, ono pengen naik delman, Po. Lah, naik delman? Lah, iya. Ya udah sih, Bang, kenapa sih nyenengin apa sih Empo sekali-kali? Pan tadi udah ayah kasih duit, ya udah naik aja biar ayah bisa videoin juga, Bang. Oh, bukan masalah entunya sih, Po. Apa sih? Lah, no lihat delmannya, gedenya seupret begitu. Lah, no lihat si Empo, badannya segede gono, pengen naik delman yang ada kudanya nanti mejret, Po. Iya juga. Bilangin dah, Po, sama si Empo, puyeng aja jadinya. Ah, gitu ya. Aduh, gimana Si Empo sih? pengenan banget ya kayaknya. Ya udah dah, ayah samperin ya si Empo nih. Empo, Po, ngape Po? Nangis bae ono. Oh, si abang pelit banget. Oh gitu Po, ngape Po? Timbangan ayah pengen naik delman aja kagak dibolehin, Po. Ah, itu Po, jadi begini Po ceritanya. Ntar dulu pokoknya. Iya. Ayah mau cerita. Oh iya udah, ya udah, Ayah ayah padahal dengerin dah. terakhir naik delman waktu SD, Po. Sampai kadang gede gini kagak pernah naik delman lagi. Ayah pengen banget, Po. Nah, justru itu Po. Sekarang kan badan Po segede gini nih Po nih ye. Nah, ono kudanya segede gitu. Lah kagak kuat Po. Emang Empo kira ayah udah gendut apa, Po? Enggak, maksud aye kagak lah, Empo pan masih cantik, masih langsing. Pokoknya ayah mau naik, Po. Bilangin apa, Po, sama si abang, Po. Suruh ini ayah pengen naik, pokoknya kagak pakai naga, Iya, Po, pokoknya ya. Iya. Bang. Oh. Aduh, si abang. Ayah kagak bisa dah. Ngomong sama si Empo, susah bener, malah nangis mulu. Kan ayah makanya ayah diemin aja dah, bagian ngambek-ngambek dah tuh. Oh gitu Oh ya, no, iya, abang delmannya pakai diberhentiin lagi. Lah, iya sengaja bener ini si abang. Iya. Ayah yang nyamperin dah. Ya udah bang, Aduh, ayah bingung, Po. Oi. Tolongin ngapa? kuda, abang. Dah pada bengong aja sengaja aja. Jauh-jauh dari kuda ya. Aku jadi pengen naik, kayak kuat aja. Udah sono-sono. Wah, Jamila aja yang naik nih ya. Boleh pan kalau Jamila pan langsing. Ah tahu ah, udah ah temen-temen. Bang, Po, udah ya, pergi dulu aja deh ya. Iya Ayah dah. sibuk. Ya, Aduh. udah ya. Deh, bye-bye dah, bye anda.